Prynhawn da a chroeso cynnes iawn i chi i gyd i'r Myfyrdod heddi. Gadewch i ni weddio. O arglwydd Dduw o llalluog, y mae'n bryd i ni ddeffro o'n hirgwsg, oherwydd y nos a gerddodd ymhell a'r dydd anesawodd. Cynorthwya ni i roi hibo weithredodd y tywyllwch a'n harfogi ein hunain ag arfogaeth goleuni. Dyro i ni yn gwregysu ein hunain a roi olew yn ein lampau gan ddisgwyl am ddyfodiad ein harglwydd. Amen. Mae'r darlleniad cynta o darn sydd agos i ddiwedd proffwydoliaeth Eseia 64. O na fiaset wedi rwygo'r nefoedd a dod i lawr, a'r mynyddoedd yn toddi o'th flaen, fel tân yn llosgi prysgwydd, fel y dŵr yn berwi ar dan, mwyn i'th enw ddod yn hysbys i'th gaseuon, ac i'r cenhedloedd grynu yn dy ŵydd. Pan wneithost bethau ofnadwy heb i ni i disgwyl, deithost i lawr, a thwddodd y mynyddoedd o'th flaen. Ni chlywodd neb eriod, ni ddaliodd clust, ni chanfu llygad unrhyw dduw ond tydi, a wnai ddim dros y rai sy'n disgwyl wrtho. Rwyt yn cyfarfod ar y rai sy'n hoffi gwneud cyfiawnder, y rai sy'n cofio am dy ffyrdd, dy fod yn digio pan oeddem ni'n pechu, eto roeddem yn dal i droseddu yn dy erbyn. Eithom i gyd fel peth aflan, a'n holl gyfiawnderau fel clytiau bydron. Ydym i gyd wedi cyruno fel deilen, a'n camweddau yn ein chwythu i ffwrdd fel y gwynt. Ac nid oes neb yn galw ar denw, nac yn trafferthu i afael yn ot. Cuddiaist dy wyneb oddi wrthym, a'n traddodi i afael ein camweddau. Ond tydi o arglwydd yw ein tad, nid yw'r clai a thi, ni yw'r clai a thi yw'r crochennydd. Gwaith dy ddwylo ydym i gyd. Paid â digio'n llwyr arglwydd, na chofio camwedd am byth. Edrych yn awr, dy bobl ydym ni i gyd. Ac fe ddaw'r ail ddarlleniad o lythyr cynta Paul at y Corinthiaid, a byddai'n dechrau i ddarllen yn y bennod cynta a'r trydydd adnod. Rwy'n gweddio y byddwch chi'n profi'r haelioni ryfeddol a'r heddwch dwfwn mae Duw ein tad a'r arglwydd Iesu Grist yn ei roi i ni. Rwy bob amser yn diolch i Dduw amdanoch chi. Mae wedi bod mor hael ac wedi rhoi cymaint o ddoniau i chi sydd wedi dod i berthyn i'r Meseia Iesu. Mae wedi'ch gwneud chi'n gyfoethog yn eich gallu i siarad am bethau ysbrydol a'ch gwybodaeth ysbrydol. Mae'r neges am y Meseia wedi gwreiddio'n ddwfn yn eich bywydau chi. Mae gennych chi bob dawn ysbrydol sydd ei angen arnoch tra i chi'n disgwyl i'r arglwydd Iesu Grist ddod yn ôl. Bydd e'n eich cadw chi'n ffyddlon i'r diwedd un. Mae am i chi fod yn ddifau ar y diwrnod mawr
pan fydd yn harglwydd Iesu Grist yn dod yn ôl. Gallwch chi drysto Duw yn llwyr. Mae e'n gwneud beth mae'n ei ddweud. Fe sydd wedi'ch galw chi i rannu bywyd gyda'i fab, y Meseia Iesu, yn harglwydd ni. Gadewch i ni weddio gyda'n gilydd. Arglwydd Dduw, yr hwn sydd, a'r hwn oedd, a'r hwn sydd i ddod, yr holl alluog, beth gyfarchwn ac beth addolwn yr adfent hwn. Llawen hawn nad wyt ymhell o ddi wrthym. Yr wyt yn dod atom o ddydd i ddydd, gan yn bendithio ath bresenoldeb sanctaidd. Deithost yn y dechrau'n deg, ath ysbryd yn symud ar wyneb y dyfroedd, gan ddwyn y trefn a chreadigeth. Deithost yng nghyflawnder yr amser yng Nghrist Iesu, gan ddwyn i'r golau, gyfoeth difesur dy ras, ath dirionddeb i ni. Deithost yn dy nerth, gan ei atgyfodi o farwolaeth, a llyncu angau mewn buddigoliaeth, a gosod o'n blaen obaith tragwyddol. Yr wyt yn dod atom, mewn barn a chyfiawnder, mewn y trigaredd a gras, agor ein llyged i'th ganfod o ddiw'r adfent, ac agor ein calonnau i groesawu yr un a anwyd yn warchedwr i ni, ac yn obaith i'r holl genhedloedd. Diolch i ti, o Dduw yn tad, bod ni'n gallu bod gyda'n gilydd unwaith eto heddi, am bod ni yn bell hefyd. Diolch i ti, o Dduw, am y cariad hwnnw, fe gwneithos di yn hysbys i ni yn Iesu. Arwain ni, o Dduw, o ddydd i ddydd, yn y cariad hwnnw. Arwain ni i gydnabod ei fawredd ef a'i gariad bob amser. A chynnal ni ar y llwybr tua'r Nadolig, os gweli di'n dda. Cofiwn anghenion yn byd, a chofiwn hefyd yr anwyliaid yna sy'n mewn angen. Boed i wefr hudolus yr adfent a'r Nadolig gydio ym mhob un sydd mewn angen. Boed iddynt ymgyffred, Iesu gerllaw, yr Iesu a aned gynta, yr Iesu a ddaw drachefn. Ac yn ei enw fe, rydyn ni'n gweddio'r pethau yma i gyd. Yr un nath yn dysgu ni i weddio gyda'n gilydd drwy ddweud, ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy wellus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Deroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni yn dyledion, fel y maddeuwn ninnau hi'n dyledwyr, ac nac arwain ni hi brofedigaeth, eith yr gwared ni rag drwg, canes eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Mae yna weddi gref ar ddechrau Eseia 64 ond dos e. Clywch y geiriau na to. O na fiaset wedi rwygo'r nefodd a dod i lawr a'r mynyddoedd yn toddi o'th flaen. Mae'r proffwyd yn disgwyl, mae'r proffwyd yn dyheu. Mae'r proffwyd fel tasau fe'n timlo bod y nef yn yr ystafell drws nesaf iddo fe. Ta dim ond trwch blewyn sydd rhwng ein profiad daearol ninnau a'r presenoldeb dwyfol
ger llaw, a mae e am y weld y dydd hwnnw, pan fydd yr gagendor hwnnw yn cael ei bylchu o'r diwedd, a modd i ninnau bob yr un ohono ni i weld Duw wyneb yn wyneb. Rwy'n sobor o falch a ninnau yn hymor yr Adfent bod y sawl osodod darlleniadau at ei gilydd wedi dewis yn atgoffa ni pa mor agos y mae Duw. Mae Paul, enghraifft, yn y bennod cynta yn ei lythyr cynta at y Corinthiaid, yn gweddio y bydd y Corinthiaid, y bydd pob yr un ohono ni sydd yn disgwyl, yn para yn effro tan y dydd mawr hwnnw, pan fydd yr arglwydd Iesu yn dychwel i gymryd ei bobl ato ef ei hun. Rwy'n mynd i ddarllen nawr geiriau o Efengyl Luc, lle mae Iesu yn agos iawn i ddiwedd ei weinidogaeth daearol, hefyd yn ein cymell ni i fod yn effro. A rwy'n mynd i wneud rhywbeth dwi ddim yn arfer yn ei wneud. Rwy'n mynd i ddarllen o gyfieithiad William Salesbury o 1567, sef wrth gwrs y cyfieithiad llawn cynta sydd gyda ni o'r Testament Newydd. Felly os ych chi ddim gwaith yn deall y geiriau rwy'n ei defnyddio, fi'n tybio i bod nhw yn eitha tafodieithol, cymerwch Feibl a'i osod ger llaw cyfieithiad modern efallai, mwyn i chi gael dilyn y cyfieithiad. Felly, Marc 13 yn dechrau yn adnod 24 yw hwn. Geiriau Iesu. A hefyd yn y dyddiau hynny, gwedi'r gwrthrymder hwnnw, y tywylla yr haul, a'r lloer ni rydd hi llewyrch, a ser y nef a syrthiant, a'r nerthoedd sydd yn y nefoedd a sgytwyr. Ac yno y gwelant fab y dyn yn dyfod yn yr wybrennau, i gyd â nerth lluosog a gogoniant. Ac yno yd enfyn ef i angylion, ac y casgla ef i etholedigion i wrth pedwar gwynt, ac o eithafodd y ddeiar i doethafodd y nef. Dysgwch barobol gan y ffigisbren. Tra fo ei gangen eto yn dyner, ac yn blaguraw dail, ysgwyddoch fod yr haf yn agos. Ac felly chwythau. Pan weloch y pethau hyn wedi dyfod, gwybyddwch pan yw bod teyrnas Duw yn agos, sef wrth y drws. Yn wir y dywedaf i chwi, nad ar oes hon hibo, hyd pan wneler y pethau hyn oll. Nef a deiar a'n heibio, eith'r fy ngeiriau i, nid a'n heibio. Ac am y dydd hwnnw a'r awr, ni sgwyr un dyn. Na'r angylion chwaith y rei sydd yn y nef, na'r mab yntef, namyn y tad yn unig. Ymogelwch, gwyliwch a gweddiwch, cans na wyddoch pa bryd yw'r amser. Canis mab y dyn, y syfal dyn yn ymddaeth i wlad bell, ac yn gadael i di, ac yn rhoi awdurdod i'w weision, ac i bob un i waith, ac yn gorchymyn i'r porthor wyliaw. Gwyliwch am hynny,
gan na wyddoch pa bryd y daw arglwydd y tŷ. Gan hwyr a am hanner nos, ar ganiad y ceiliog, a'r boreiddydd. Rag pan dde lef yn ddisymwth, iddo eich cael yn cysgu. Ar hyn pethau a ddywedaf wrth i chwi, a ddywedaf wrth bawb. Gwyliwch. Iesu yn fyna, yn gorchymyn i'w ddisgyblion cynta, ac yn gorchymyn ninnau i barhau yn effro i wylio, gan fod fel ddwedes i, ond trwch blewyn, rhwng y dydd yr un ninnau yn trigo ynddo a'r dydd pan fydd Iesu yn dychwelyd. A mae y neges honno yn holl bwysig i ninnau, yn enwedig eleni. Mi gofiwn bod y gwleidyddion, gen unig ym Mhryden, ond drwy gwledydd y byd, yn dweud bod angen achub yn y Dolig. Bod rhaid rhywsut i ninnau aberthu ryddid cyn y Nadolig a wedi'r Nadolig mwyn cael rhywfaint o ryddid o dditi y 50 o Ragfyr. Ond mae geiriau yr Adfent yn atgoffa ni bod Iesu Isus yn ei ddyfodiad wedi achub y Nadolig ar ein cyfer ni, i fod ef pan ddaeth gyntaf wedi dod a theyrnas Dduw yn agos, ei fod ef drwy'r ymgnawdoliad wedi peri rwygor nefoedd a dod i lawr, fel mae Eseia yn gweddio. Ond mae hefyd, fel mae Iesu yn cymell ei ddisgyblion, mae yna ail ddyfodiad ger llaw hefyd, a'n dyheuad ni, fel pobl disgwylgar, yw y byddo y dyfodiad hwnnw yn dod ar fyrder, a'n bod ni wedi'n cael yn effro, yn gwylio pan ddaw. Ac yng ngeiriau adnod 35 o Marc 13, gwyliwch am hynny. Gan y wyddoch pa bryd y daw arglwydd y tŷ, gan hwyr a am hanner nos ar ganiad y ceiliog, a'r boreiddydd. Gwyliwch a gwyliwn ninnau, mwyn ei enw. Amen. Gai ond gyhoeddi y bydd gwasanaethau yn y capeli ddydd Sul nesaf, unwaith eto, gyda oedfa'r bore am hanner awr wedi 10 yng Nghapel Sowar, am 2 o'r gloch wedyn ni cwrdd cymun yng Nghapel Carmel, ac am hanner awr wedi 3 y prynhawn yng Nghapel Saron. Ac os medrwn ninnau fod o unrhyw gymorth i chi, codwch y ffôn a mi rown ni unrhyw help y medrwn ni i chi. Grewch i ni weddio. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll.